Ura, gagat yun, oh. Hadlok mo lang, oy, diray. Treat me like washi. Ka, hadlok, diri. Hadlok na kayo sila, oh. Kuya, wag mo kung sa kaya nang wali ko an oy. Kuya, ano ko ana dai? Kau? Kau ban se? Sa ibet. Asa man ato? Padumi sa maog. Na na magalianis dai. Mm. Na mo tabok na PPA. Lom di dai. Na dai pampot dai coming. Katul. Yes, sir. Tut, tut umun ke dulu tut. Ngapain ka be? Guys, first. Ayo, mau. Hah? Mau. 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 Mau.